Ma bixêr di qomê me. Çend rojeke medya sosyal sero festîvaleke Dêrsimdê bi nameyê Doğa und Kültür Festîvalî eno organizeye sera tayê qomê me milletê me rexnekeno. Ezîkî wezeno na derhexte dîhirî çêkuyan vajerî. Çimkî ma wezen mike festivalê ma, zonê ma, kulturê ma raver şoro, dahîna hol bo, dahîna hewil bo, dahîna xurt bo, şarê ma, milletê ma, qomê ma xo tedê bivîno. Hetê zaf piyayan ra amo rexnekerdenekê no festival derheqê zon de zaf xurt niyo. Derheqê mavaje hunermendanê Dêrsimdê zaf xurt niyo. Asenoke zaf piyayê, zaf kesî no festival de xo tever divînenê wazenekê tertîbkerdoxê nê festivalê tena evkê xo hîra bicêrê, yani organizasyonê xo dayîna hîra bicêrê. Mi gorekê asenoke her tim her sere festivalê Dêrsimdê aynı piyayê, aynı sanatkarî, aynı hunermend cayê xwe cenê. Sarı ser, çima ser na derhextê çiyê nevano. Ama ezîkî wezenake tertîbkerdoxê nê festivalê tayê goş bide hunermendekê na festival de qe xwe nêdiyo, qe ca nêdoce wa tayekê ca bidere înan, tayekî îna biyare ebe qomê, huzbarê qomê de îna bi sanata xwe, vengê xwe, hunerê xwe êkî vatena xwe vaje vatena me, reqinê me ebe dostiyo. İyekê hatan na dem no festival de kedê xwe, emegê xwe verdo, araq do, piştî do hatan na rojê weş û war bê rindke estê ez guman kena serna benokê festivalê Dêrsimê dahîna xurt, dahîna hewil, dahîna rindek, dahîna rengîn dervaz beno.